Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo ang kagurangan. Sararo kita sa sagong pagbanglay, anenderong albay, gabos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon.
Maray na hapon po sa inyong mga tugang. Maluhod po ang gabos para sa novena to Saint Anthony of Padua. In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Prayer to Saint Anthony of Padua. O holy Saints Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers. Miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me. Here mention your request. The answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not in temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mian sa mong mga puso, sa pagpapasalamat ulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, ulikan sa imong pangataman sa pagtaumo kan sa mong pangangaipo digdi sa daga, asin ulikan sa imong kadonongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Hinaako umina nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Daimi na sabutan asin nautoban sa imong kabutan, na atamanon an kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatian mi na ang padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagosan labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusugan mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibiri kang kung hindi ika mamumuto na Ama. Sa mo kami minahagan ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami an sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligrunin mga kalamidad, natural man o kagibuhan ng tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasuro kan kapwang nangangaipo. Huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka nama, kanaki, Espiritu Santo. Amen. Tukaw po muna ang gabos. Sa liwat Diyos maray na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po Martes, ika-21 simana kan ordinaryong panahon. Ang satuya po mga mas intentions, iyo po ang mga minasunod. Pasasalamat for the gift of life of Mercy Masip, offered by Alin Masip. For birthday, offered by Paula Marbella. For special intention, for BJ Academy Journey, offered by Yet and Wing Octavo. For the eternal repose of the following souls, Elizabeth, dulot ni Marx, Eduardo Sr., dulot ni Del Manrique Galvez, death anniversary of Telma by Charmaine de la Cruz, Nathaniel by Stephanie Hobolan, Lenny Rogelio Voltaire by Maria Laile Rocuyan, Nelly by Christian and Laili, death anniversary of Nora by Daito family, For All Souls by Princess Nodado.
Banwaan ng Diyos, tindog po ang gabos para sa pagpuong. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurangnan ta, ang pagkamuot kan Dios, hasinan pakisumaro kan Espiritu Santo, mapasaindo gabos. Asin sa imong espiritu. Mga tugang an mga babasahon po ngunyan, nagaapod sa tuya sa sinserong pag sa Dios. Nalugodan paghinguwa sa kabanalan, bakong panluwas sana, kundi yaon sa laog. Puunantaan sa tong selebrasyon, sa pagsiyasat kan sa tong mga puso, hinihinguwa na maging sincero sa paglingkod sa Diyos. Ika na sinugo sa pagpaumay kan mga nagsusulsul, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Ika na nagdigdi sa pag-apod kan mga parakasala, Kristo mahera ka. Kristo mahera ka. Ika na nagtutukaw sa tuo kan Ama sa pagsurog sa mo, kagurangnan mahera ka. Kagurangnan mahera ka. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asing pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos, naginibo mo ang kaisipan kan mga paratubod na maging saro sa buot, tawan sa imong banwaan, na kamutan ang binubuot mo, na mauton ang pinapanuga mo. Tanganing sa tahaw kan mga kinabanon na katibaadan, ang samong mga puso, mapamugtak dyan, kung sa inyaon ang mga tunay na kaugmahan. Huli kay Jesucristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang liturhiya kan tataramon. Ina ninyo gunato an inot na babasahon. Pagbasa sa inot na surat ni San Pablo sa mga taga-Tesalonika. Aram nindo mga tugang, naan sa muyang pagdalaw sa indo, day nasayang. Siring sa naaraman nindo, kami pinasakitan asin pinagmuda sa Filipos. Diyos na nagpakusog kan sa mong buot, sa pagrukyaw kan sa iyang marahay na bareta sa indo, sa atubang nindakol na mga kalaban. An sa mong pagsadol, bakong gikan sa sala o maraot na katuyuhan, o sa isip na lukuhon an si isay man, Diyos ang nagbuot na kami papagkanigoon na ipaniwala sa mo ang marahay na bareta. Kung kami nagtataram, dai kami naghihingowa na makataong kagustuhan sa mga tao, kundi sa Diyos na nakakabasa kan sa tong kaira-iraruming kaisipan. Aram nindong padagos, asin kami nagsusumpa sa atubang nin Diyos, na ang samong mga tataramon, bakong sa pag-umaw, o sa paghanap nin kwarta, o sa paghanap nin kaumawan, hali sa mga tao, o hali sa kiisay man. Maski ngani, mahahagad mi kuta na iyan, bilang mga apostol ni Kristo. Alagad, kami nagmabuot, siring sa ina na nagpapakakan, asin nag-aataman kan sa iyang mga aki. Kami nasa paglingkod, asin pagsurog sa indo. Kaniguan ang pagkamuot mi sa indo, kaya nauugma kami na ikataos sa indo, bako lamang ang marahay na bareta nin Diyos, kundi man ang bilog ning buhay. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Pinagsiyasat mo asin midbid mo ako kagurangnan. Pinagsiyasat mo asin midbid mo ako kagurangnan. Kagurangnan, pinagsiyasat mo asin midbid mo ako.
Aram mo kung ako minatukaw asin minatindog. Minsan sa harayo, nasasabutan mo ang sakuyang iniisip. Inuugid mo ang sakong paglakaw asin paghigda. Pinagsiyasat mo asin midbid mo ako kagurangnan. Dai pa nakakataram nin anuman ang sakuyang dila. Ika o kagurangnan, aram mo nagabos. Sa inutan asin likudan, napalibutan mo ako. Ibinugtak mo ang sa imong kamot sa sako. Ang siring napakatalastas, makangangalas na gayo para sako. Pinagsiyasat mo asin midbid mo ako kagurangnan. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Alleluia, Alleluia, sabihon mo, O Diyos, nagdadangog ako sa mga tataramon mo. Alleluia, Alleluia, Alleluia. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Herak man sa Indo, mga eskriba asin pariseyo, mga parasaginsagin. Minatao kamo nin himuluan sa yerba buena, anis, asin mansanilya, alagad pinapabayaan nindo ang mahalagang bagay sa tugon, ang katanosan, ang pagkaherak, asin ang katotohan. Ini ang mga dapat gibuhon, idto daiman pigliliman-limanan, mga lider na buta. Sinasara nindo ang nuknok, hinahalon nindo ang kamelyo. Hirak man sa Indo, mga eskriba asin fariseyo, mga parasaginsagin. Linilinig nindo sa luwas kan kopa asin pinggan, mantangan sa laog, dain nindo pig sasabunan, asin sa luwas iyuan maati, dahil sa hinabunan asin kapasluan, mga pariseyong buta. Linigang na ang kopa sa laog, tanganing an sa luwas, magin malinig man. Mga tugang marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. What brings you here this afternoon when there are no classes, no work in the government? What brings you to St. Jude this afternoon? Kadaklan po sa satuya, pag nagpapasimbahan, bako man ang tuyo, magsimba sana. There are many other things that we desire to do every time we come to church. Saro na dyan ang pagpangadji sa luwas kan misa, nagnonobena, ki St. Jude, ki ina. Igwas sa tuya na minadigdi taan tuyo, masindi nin kandila. Nagsasabay sa mga prosesyon kung may piyesta. Nagagamit nin mga sacramental, arog kan rosaryo, escapularyo, and other signs of devotion. These are some of our expressions of faith. Outside of the Mass, we have other devotions. Asin magayon po ining tanda kan sa tuyang pagsa Diyos, ining pagrani sa mahal na Diyos, pagpapabanal kan buhay. We call them popular devotions. Some others call it popular piety, and they are very much part of our Catholic heritage. Kadakol po na mga Katoliko ang mas pasil abuton sa paagi kan mga debosyon na ini kisa sa misa. Kaya inot, hinihinguwatan na kuguson ninda ini. Ang pagkamuot sa mga santo, ang pagprosesyon, these liturgical activities, with the hope that because of this, we are led closer to God. Na dai matapos sana duman sa religious exercise or religious devotion, but to be led
to a closer relationship with God. That is the idea. Magayon po, dahil ang ebanghelyo tangon yan, pinapatanidan po kita kan kagurangnan, sabi ni Jesus, lugod da matapos sana sa panluwas, ang gibong kabanalan. Ang ginagamit niya pong imagery, iyo ang pag-uugali kan mga Hudiyo, who just like to wash the outside of food containers, pero sabi niya, daiman piglilinigan ang laog. The Jews had their ritual cleansing. Malinigon po yan sindaan mga Hudiyo. Kada paglaog sa harong, malinig bitis. Bago magkakan, malinig kamot. Habo ninda na magkapot sa mga tawong may ginibong kasalan, nangaki, nagkapot sa dugo, nagkapot sa gadan because they like ritual purity. Malinig ang kamot, malinig ang hawak. Pero sabi ni Jesus, baad matapos sana sa kalinigan na panluwas? Pigtutuyaw niya po digdi ang mga eskriba sa mga pariseyo na metikuloso sa pagsingil kan limos duman sa templo, istrikto sa saradit na mga bagay. In our present time, this could be likened to Catholics who are very strict with the little rules of liturgy. Dapat arog ka ini, dapat sunodon ta ini, dapat arog. Yung nakasurat digdi sa libro, dapat arog ka ining gibuhon ta. To the letter. Bako po yan maraot. Magayon ang pagiging matanos, ang pagiging masinunod-sunod sa liturhiya, sa mga batas. We like that. We are all for obedience and order. Pero sabi kan kagurangnan, tibaad napapabayaan ng mga bagay na mas mahalaga. Arog kan ano? Arog kan pagkahirak. Arog kan hustisya. Pagiging dayupot o faithfulness. Giraray bako pong maraot ang maging dayupot sa relihiyon, maray ang magkaigwanin debosyon sa mahal na Diyos. Pero kung nalilingawan ang mas hararom na parte kan pag sa Diyos, perhaps our activities are empty or meaningless. Mga tugang, anuman pong debosyon, kaipuhan, darahon kita, pasiring sa hararom na kabanalan. This is a reminder for all of us that all devotions should lead us closer to God. Halimbawa, pag nagro-rosaryo, ang goal tapo, da isa na lugod, makumpleto ang mga mystery. Kundi, mahiling man na naghihinguwa kitang makaarog ki Jesus saka ki Maria. One who is devoted to praying the rosary should be likened to Jesus. Mahiling lugod na nagmamabuot, mahiling lugod na nagpapasensya. Ang mga tawong nagsisindi nin kandila dyan sa luwas, dailugod matapos sana sa pagpangadji, asin pagsindinin kandila. Da isa na lugod matapos sa paghagad nin pabor hali sa Diyos. Kundi kita mismo maging ilaw sa kapwa, that we ourselves should be light. Pag nagsusulog nin scapular, pag nagagamit nin anuman na religious sacramentals, dailugod po mag-isip na pampaswerte ini, tabako man sindang lucky charm, kundi maghinguwa na makaarog sa kabanalan kan mga santo na tinatawan kaiyanin onra. So if I wear, for example, the Carmelite scapular, the brown one, it is the clothing of Mary. And to be clothed in Mary is to imitate her virtues. To use the pins, the medals of saints like Padre Pio or whoever, whichever saint, it's supposed to be an invitation for us to imitate them. Bako po ining accessory lang o lucky charm o tanganing maprotehiran sa nakita. It's an invitation. In other words, to have devotions is to be invited to work. Pinagtatrabahuhan po ang pagiging Kristiyano. May kakabit ini na imbitasyon sa pagbabagong buhay asin kabanalan. Sabi nga ni St. Paul sa first reading ngunyan, siya naglingkod sa early Christian communities, bako sa natanganing magpahiling, not just for show for other people, bako lang tanganing tandanan siya, he is not after money, kundi naglingkod na may pagkamuot, na may sinseridad. Kung ang sa tuya pong pagdebosyon, dai kita dinadara sa pagkahirak, sa hustisya, sa pagiging dayupot,
kulang po ang debosyon. Kaya ngunya na hapon, hahaputon taan sa tong mga sadiri. Napapabanal ba ako kan sa kuyang pagsimba asin pagdebosyon? Mas nagiging marhay daw akong tao, mas banal na Kristiyano? Dahil ba kan sa kuyang religious practices, nagiging mahihirakon ako sa kapwa? Mas mabuot na ba ako ngunyan? Mas pasinsuso ba ako sa sakuyang kapwa? Have I grown as a Christian because of my piety? Ini po lugod ang paghinguwahan ta, tanganing ang satuyang kabanalan, da imasabing panluwas sana, kundi nahihiling sa luwas dahil nagpuon sa laog. May the Lord convert us internally, move our hearts, so that what began inside may flow outside. Magpamibi ka mo mga tugang, tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akoon kan Dios amang makakamhan. Akoon man lugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asing kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asing kambilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, nahuli kan saro sa ng sakripisyo nin pag-ampon, nabawi mo ang banwaan na para sa imo. Kaugaying warasan sa mo ang mga balaog nin pagkasararo asin katuninongan sa imong simbahan. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapa sa indo. Asin sa imong espiritu. Iitaasan mga puso. Initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Sa karahayan, linalang mo ang tao. Asinan pa yung pinadusahan nin katanosan sa pagkaherak, tinubos mo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Kaya, kaiba kan Angeles sa Sin Santos, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamurawayan. Sa
Kagurangnan, ika ng God-an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkod sa pasyon, nagkuas siya ning tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuan niya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asing mag-inom ka ini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asing danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kaguranan, ipinamamareta niya mo. Ang pagabuhay mo limat, ipinapahayag, sagad na ikaw. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asinan gabus na klero. Siring man, girumdumasa sa imong pagkahera kan sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Dios, Nuestra Señora de Salvacion. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo. Gabus na santos na kaidto pa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya, sa imo Dios amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Siring kan tinugon ni Kristo, mamibi kita hali sa puso. Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga nin siring sa langit. Ang samong kakanon sa arualdaw, itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan,
warasan sa mga aldaw niya mo an katuninongan, tanganin kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Hulita sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo, hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkaniguan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapos sa indo, Asin sa imong espiritu. hali sa tuninong na puso, magpatinarauhan kita nin katuninongan. Mga tugang uya si Jesucristo na nag-aapod sa tuya sa sinserong pagkamuot. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinakban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana asinan sa kong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Pamana,
Mamibi kita. Kagurangnan namimibi kami. Gibuha ang bulong na panokan sa imong pagkaherak. Asin kaugaying himua kaming magtalubo, asin siring na mag-uswag, tanganing makapaggaya-gaya kami sa imo sa gabos na bagay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa indo. Asin sa imong espiritu. Sa tabang kan mga pamibi ni San Judas Tadeo asin San Antonio de Padua, bendisyonan po kamo kan mamumuto na Diyos, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw sa sinserong pagkamuot sa Diyos asin kapwa. Salamat sa Diyos.